Santu Antiogu, est unu ponti chi ant a fraigai. S'ùrtimu passàgiu si ligit in un'annotu de su secretàriu de su Cìrculu de su Partidu Democràticu in Santu Antiogu, Luca Mereu, e de su secretàriu de su Cìrculu de Sel, Robertu Martinelli, fiat in manus a su sìndigu Màriu Coròngiu e de sa majoria sua. Su primu tzitadinu, mancari s'aposta apat donau votu cuntràriu, nd'at bogau cun sentidu mannu de responsabilidadi sa delìbera ufitziali po su bandu de gara Anas po fraigai sa bia noa chi at a aunì Santu Antiogu cun sa terra firma. Su Comunu de Santu Antiogu at a gosai, sighit s'annotu, de resursas pùbricas mannas po allichidì is istruturas de prus importu de s'ìsula. In campu ddoi at noranta vìrgula cincu milionis de èurus chi ant essi spaciaus po is infrastruturas de Santu Antiogu sceti. Crònaca de Igrèsias. Nossi ca no funt matas de mariuana. Apu impreau su sèmini de su papai de is prapagallus mius. De is matas ndi bolemu otenni àteru papai, aici no ddu depemu comporai. Custa sa scusa impreada de un'operaju de corantases annus de Igrèsias candu is militaris nd'ant secuestrau de s'aposentu po dromì de s'òmini ses matas de mariuana de binti centimetrus de artària. Sa noa est aparèssia in s'Ansa. Is politziotus, dirìgius de sa dotora Veronica Madau, ant forrogau sa domu sighendi fainas inderetadas a scabulli sa bendida de droga. Intraus in s'aposentu de dromì, acanta 'e sa mesixedda 'e noti, ant agatau is matas. S'operaju at circau scusas, narendi chi aiat imperau su sèmini de is prapagalleddus, perou no dd'est serbiu a nci scabulli sa denùntzia po cultivada e bendida de droga. Candu is agentis nd'ant pigau is matas, at sighiu cun sa finta, E immoi ita ddi 'ongu a papai a is prapagalleddus? Anc'at preguntau a is militaris. Norma forestali noas. Albergus, campègius e agriturismus in arrisgu de serrada dereta in istadi prena, chi po sorti su guvernu de totu su materiali combustìbili, vegetali o nou, non siat fata cumenti si spetat, Custu tanti in làcanas de bidda cantu a intre is tzentrus urbanus. Custu bolit nai chi bastat unu muntoni de erba sicada o unu muntoneddu de linna scarèsciu in un'arrenconi po incapitai in custa multa aciunta chi aiat a tenni su resurtu de nci ndi fai fuì is turistas de s'ìsula. Ddu denùntziat su presidenti de Federalberghi Sardìnnia Paolo Manca in mèritu a s'artìculu binticuatru de sa lei forestali chi est in arrexonamentu oi in Cuntzillu regionali. Difatis, segundu su puntu cincu de s'artìculu, po is istruturas recetivas chi ant a essi agatadas cun materiali combustìbilis mali allogaus, in prus de sa multa, ddoi at a essi s'arretiru de sa licèntzia, de su permissu o de sa mesura amministrativa chi permitit s'esercìtziu de s'atividadi. Seus is istruturas cun prus mesuras contras a su fogu, aciungit Manca, e cun is prus controllus in chistioni de seguresa e no seus contra a is multas giustas. Asseguraus postus de traballu a milli e po una norma sena sètiu arriscaus de s'agatai cun sa strutura serrada de oi a crasi. Est unu machìmini. Albergus, campègius e agriturismus no arriscant de serrai deretus, narat s'assessora regionale a s'ambienti Donatella Spano, chi arrespundit a sa Federalberghi in meritu a sa mesura aciunta de sa lege forestali. Sa normativa natzionali tenit in contu de nd'arretirai deretu sa licèntzia, narat sa rapresentanti de sa Giunta. Sa Regioni at, a s'imbessi, impreau s'autonomia sua po mesurai is multas sena perdi su resurtu deterrenti e permiti a is meris de is istruturas de saniai sa situatzioni insoru paghendi is arretrasus. Monumentus obertus in s'ìsula. Setixentus is logus de cultura, treximilla is voluntàrius, s'otanta po centu funt istudiantis, cincu a cabu de cida e cuarantotu comunus imboddicaus. Funt is nùmerus de sa de binti editzionis de Monumentus Obertus in programma in Sardìnia de su bintitres de su mese abrili a su bintinoi de su mese maju. Intre is situs nous chi si podint abisitai in su Sulcis Igresienti ddu at su campanili de Santu Pontzianu in Carbònia e su Tofet de Santu Antiogu. Su programma e is informus asuba is monumentus chi si podint abisitai de badas su sàbudu e su domìnigu si podint oghiai in su situ internet de s'acontèssida. Su presidenti de Imago, Fabritziu Frongia, at ispricau chi s'intentu est de avalorai situs disconnotus o malus a ddue intrai. Po Frantziscu Morandi, assessore a su turismu, Monumentus Obertus arrapresentat un'oportunidadi manna de crescimentu. Caruluforti, ìsula de su sabori. Retzetas de coxina, binu, passilladas, mostas e dibatas funt is ingredientis de Caruluforti, ìsula de su sabori, in programma de sàbudu bintitres a lunis binticincu de su mesi abrili. Una cabexida dedicau a sa scoberta de custu arrenconi particulari de Sardìnnia sud-otzidentali, in s'ìsula de Santu Perdu, cun arrastus lìguris e tabarchinus, Unas cantu diis innui s'atòbiu cun sa cultura donat su mellus, si ligit in un'annotu de s'Ansa, in s'incìngiu de su Museu Multimediali Turri Santu Vitòriu, monumentu de su millesetixentus, seu de s'Osservatòriu Astronòmicu, chi at a essi teatru de unu cuncordu innovadori e multimediali. Intre diis s'ant a tastai is pratus de su connotu de su logu e s'ant a podi sighi cumbènnius e afungudadas culturalis. Sàbudu a mengianu espertus, professoris e archeòlogus ant a acarai sa chistioni Sa coxina mediterrànea de s'antigòriu a s'Eva 'e mesu. Ant a essi scoviaus is màndigus chi fiant postus in sa mesa a s'ora de fenìtzius e nuràgicus. Sa faina a sa scoberta de s'ìsula de Santu Perdu Est cumpostu de cuatru itineràrius diferentis intre arrenconis de sa naturalesa e ùbridus antigus de Caruluforti, scutas cuncordadas po is pipius e is famìllias cun laboratòrius, giogus e prèmius. Sa manifestada dda cuncordat su Comunu de Caruluforti paris a s'agentzia de comunicada palermitana Feedback.